Hai semuanya, gue Zeno. Hari ini gue pengen lanjutin lagi mainin game Hi-Fi Rush, masuk ke track 9. Kayaknya sih kita langsung mau ke tempatnya si Mimosa itu tampil ya. Soalnya kita bakalan ngancurin pestanya dia. Kayaknya sih bakalan seru. Tiap kita pindah track itu pasti ada sesuatu yang baru. Gue gak sabar apalagi yang baru di track ini. Kita langsung masuk ke game ya. Yuk. Oke, take the stage. Kita ambil alih panggungnya. Koko da. Oke. De nani sureba ii no? Chai, backstage area e isoge. Mou performance ga hajimarimasu. Isoganaito. Sono ruto de Mimosa no gakuya ni ikeru. Teiban, Chai no kishu kougeki. Kondo wa umaku ikimasu youni. Oi, kibou mote yo. Surprise de yuui ni tateba ii. Tonikaku isoide.じゃあショーで仕留めようぜ。一緒に。待ってろよミモザ。チャイ、そのまま廊下を進めばミモザの楽屋だ。僕が yakin ね。ら。オッケー。今度こそ侵入者を取り逃がしてしまいました。あいつには舞台の邪魔をさせないわ。すぐに私の出番にしなさい。今すぐよ。今は児童合唱団の出番ですが、くっさいテントにでも放り込んでおきなさいよ。奇襲は難しそうだ。じゃあいつものシャイ様お得意のアドリブ作戦。Oh, emang harus ke atas. Kayaknya efek suara gitarnya agak beda. Iya, biasanya kan lebih...itu kan distorsi lagi kan. Kalau ini kayaknya pakai efek apa tuh, gue lupa istilah efek-efeknya, padahal dulu gue hafal. Oh, gue pengen ngecek dulu duit, harusnya sih udah ada ya, kita bisa beli. Kita pakai salah pakainya gini. Udah, kita ngumpulin duit lagi untuk ngupgrade. Harusnya kan tinggal gini ya. Yus. Plan B da.どこにいる？本番30秒前、照明がもうだ。ダンサーの準備は？衣装もバッチリ。Jangan-jangan。例のサメがいない。例のサメ？お？いた！え？ステージが連れてっちゃい。ステージは遠い。自分で走れ。サメ！楽屋に侵入できたよ、チャイ。今どこだ？俺はサメの格好でステージに向かってる。人生いろいろだ。急いでください。ミモザ殿が登場します。チャイ、こそこそやってる暇はないわ。直接ミモザを狙って。この格好じゃこそこそってのは無理だな。オーケー、脱出プランは頼んだぜ。任せろ。ルチューは上がった。Jadi apa, hiu Pak Martil, matanya gede gitu loh. Nah,
て素敵な夜なの。バンダレーテクノロジーの顔としてアームストロングプロジェクトへの参加にお礼を言うわ。皆さん、手を空に上げて。ありがとう、本当に。みんな熱いわね、最高よ。完璧な人生が待ってるわ。ミモザメ、わざとらしいやつだ。早くステージに上がらないと。もうちょい。Sabar, sabar. Gila, benar-benar ini luar biasa sih, semua tuh dikombain gitu loh. Widi. Koko made da, Mimosa. Degan o machi nasai, Sane. Spectra no password o yokoshi na. Anta, watashi no. Sou da. Kyou wa tokubetsu ni shou o hiro shichau wa.素敵なお友達が来てくれたのよ。アドリブは得意なの。これは私のステージ。アシスタント。わあ、モシカ lagi かね。皆さん、ショーの始まりよ。ミュージック。Mudah-mudahan nggak sama kayak sebelumnya. Waduh, wow. Jadi kayak Vulture.ダメージを与えるのは無理だ。攻撃しても無駄よ。彼女をスタンさせないと。今のこれしか。これはどうだ。これはどう。アドレスは私の一部。これはどう。触れるのもおこがましい。なびさや。無理だね。僕が倍ちゃう。Okay. リチャージするまでできるだけダメージを与えろ。けどあなた済まさないわよ。おかえりパスディアラギビギニディアンアビサディサラン。私を呼び出してリチャージする暇を与えるな。邪魔するのはミモザ。やったらラギ。叩き込んであげる。Oke, coba. Kenapa nih? Kok gue gak bisa gerak?Error kayaknya tadi. Buset, makin gede aja tuh.
レッスンその1、私のパフォーマンスを邪魔しないこと。これはどう？チャイ、ドレスがミモザを守っている。直接ダメージを与えるのは無理だ。攻撃しても無駄よ。彼女をスタンさせないと。お前のこれしか。大丈夫かチャイ。やつは回復した。今だチャイ。ドレスがリチャージするまでできるだけダメージを与えろ。ただじゃ済まさないわよ。チャイ、ドレスのリチャージが完了したわ。私を呼び出してリチャージする暇を与えるな。チャイよ、ショータイムよ。ハイブランドの力よ。これでもくる。邪魔するのはミモザ。フェンスを叩き込んであげる。触れるのもおこがましい。私の一部よ。触れるのもおこがましい。これはどう？Kenapa panik gua? Kenapa panik? Oh, kena ternyata. Zok しちゃうわ。もっとリスキーに。照明も暗くしちゃった。Waduh. Wih, gelap loh.ショータイム。これはどう？今だ。
Saudara gua. Musical wa ikkado. Kanzen original no banda ne kaido shinou. Ai kara hanareru. Omae no banda de banda to. Aite ga aru kara ne. Ise de yaru koru shika. Gue mau butuh gear. してるの？みんな本物のショーを期待してる。どっちが人気かしら。バニ。俺が主役だ。Tiba-tiba jadi gitar hero sama kayak Hibiki yang gue punya. Waduh, masih lanjut ternyata. Gue pikir udah sampai situ doang. Waduh. Bentar. Apa ini? Oh gitu. Dikit lagi. Kena lagi. Habisin. Aduh, kena lagi. Mati gua. Ah. Zenzan ni mo naranakatta wa ne.
ッドライトは奪わせない。makasih loh, nggak diulang dari awal. 私に釘付けね。離れろ。lagi ayo nah dong masa enggak sih Yang terakhir kok susah banget. Wow. Masaka, konna ketsumatsu. Sore demo shou wa tsuzukero daro? Baru satu baru. Iya sih, dia tadi baru ini. Gue pikir bakalan kelar gitu di track ini khusus untuk melawan Mimosa doang. Sinamon. Kono kanji hamatchau kamo. Rockstar. Soro soro koko o deta hou ga ii. Junbi wa ii ka? Denki keiro henkou. Oh.照明をつけろ。探せ。
See you soon, brother. キャンパスを封鎖しろ。どのセクションですか？すべてだ。お、こキャンパス？信じられん。おまけにコルシカまで裏切っただと？役立たずどもが。厳密に言えば、もうケール殿とわしの二人だけだ。黙れ、ロックフォール。ロックフォール。ロックフォール。タワーの防衛を最優先し、予算の再配分まで行ったんだ。猫一匹取れまいよ。セキュリティに随分詳しいな。金の計算しかできんくせに。ケール殿、わしを怒らせるのはよくないぞ。そうか。野良猫どもがここに乗り込んできた時のお前の反応が見ものだな。そうなったらわしが責任を持って対処するさ。それよりあの計画はどうするんだ？まずはコーヒーを飲んでからだ。食堂は営業停止中だ。キャンパスは閉鎖しろと言ったが食堂は行ってないぞ。すべて閉鎖しろと言ったぞ。じゃあコーヒーはどうする？コーヒーなしだと？コーヒーはありだ。食堂を再開させろ。スペクトラの方は？早いうちに手を打つ必要がありそうだ。さて、そろそろ家族会議の時間かな。Oke, beneran udah kelar di sini ternyata. よしみんな、残りのパスワードは2つだ。ケールとあいつ。おファイナンス。名前何だったっけ？ロックフォール。ロックフォール。やつならバンダレータワーにいる。だが島中のセキュリティを集めてタワーを防衛しているようだ。どうしてそれを？メールだ。まだメーリングリストに登録されたものらしい。シャイ様、今回の地震だけではその防衛網を突破するのは至難の業。benar kejadian yang aneh itu sih。地震だけじゃ無理だ。でもその包囲を崩すには大砲の火力でも足りないね。どうしよう。大砲ね。何ブツブツ言ってるのよ。俺。作戦を思いついちゃったかも。トゥメン。オッカイ。よ、ペパーミント。その、嫌ならいいけど、もし話したいなら、お前のこととか、家族のこととか聞くけど。長い話だから詳しくはまたにする。まあ、ママには期待されてたから。ちょっと反発しちゃったんだと思う。それで家を出たの。自分の好きなように生きるために。でも多分ママは私が幸せならそれでいいと思ってくれてたのかも。その義足も作ってくれたんだよな。事故に遭ったの。私がまだ小さかった頃の話。これはママの手作りなの。ちょっといじったけど大体は昔の設計のまま。アームストロングプロジェクトみたい。実際そうだった。私のことがあってその分野の技術が必要だと気づいたみたい。それで部署を立ち上げプロトタイプの開発を始めたの。けどケールがその歴史に泥を塗った。許されることじゃない。あいつに腹が立ってるのはお前だけじゃないだろ。俺たちもだよ。私、ありがとうチャイ。俺の作戦を言いたくてうずうずしてきた。すっごい不安なんだけど。時間があったらあんたの作戦のヤバさとその顛末を動画にまとめたいくらい。ヤバいくらいすごいだろ。違う、ただヤバいだけ。まあそんなのでもあんたはどうにかするからあんまり文句は言えない。それも含めて作戦通りだからな。あんた何かといえばいつもノリでとか言うじゃない。それって作戦の真逆じゃないの。作戦がない作戦、それって究極の作戦だろ。Oke, gua ke dia dulu lah. Shoshi wa dou dai? Makaron, kinchou shiteru no ga wakaru ze. Soria sou da yo. Lockdown ni security no kyouka. Omake ni bokura wa shimete kai chuu. Atama ga itai yo. Ore ni makase toke tte. Amari aserase nai de kure yo. Fuan ni naru janai ka.いつものことじゃん。まあともかく任せろって。すまないチャイ、落ち着かないとね。それにこの状況を打破できるのは君しかいないはずだ。そうだろう。いつもみたいに俺を信じてくれよ。ロックフォールは残像と仲が悪かったみたいだけど何か知ってる？詳しくは知らないけど、
予算が欲しい開発と予算を減らしたい財務で対立していたんだよ。リアリティバカでええで。お金に詳しいふりをしとくよ。いいものを作るってのは科学とは違うからね。計算通りにはいかないものさ。ロクサーノはそれを理解していた。開発には時間がかかるし、必要なものを与えないといけない。でもロックフォールは違う。彼にとっては全て出資なんだ。ビジネスではそうかもしれないけど、僕たちにとってはそれだけじゃないんだ。あいつがいる限りは変わらないだろうな。一丁頑張るか。Dikit lagi loh ini. 20.000 bisa apa yang dijual ya? Kayak gue enggak punya sesuatu yang bisa gue jual. Ya udahlah, nanti aja. Ogenki sou de nani yori desu, Chai-sama. Shou no dashitsu plan, ii kanji datta ze.私はスイッチを押しただけです。ミモザ殿と対決したあなたの方が大変だったでしょう。まあな、けど俺たちのおかげでいいショーにはなったよな。語り継がれるアームストロングフェスとなったでしょう。ちなみにだけどさ、動画とか撮ってたりしない？ほら、見返すようにとか。いいえ、私は勢いを大事にしております。シナモン、もしかしてペパーミントがロクサーヌと家族だったってこと、初めから知ってた？ええ、一目瞭然では。いや、わかるかよ。しかしながら、非常に個人的で繊細な問題です。無関係な私が口にすることではありません。意外と考えてるんだな。ええ、チャイ様の数々の失敗を吹聴して回らないのと同じです。この上なく恥ずかしい過去ですから。Pasti harusnya udah ada yang baru dong. Oke. Wah, gila, masih banyak sih yang kelewat itu pastinya. Chaika.元同僚を倒した感想は何かある？ミモザか？正直何の感想もない。仕事以外の付き合いとかなさそうだもんな。仕事でも挨拶も会話もなかったな。ひぃ、ケールにしか興味がなかったんだろう。それも大衆へのアピールの次でしかない。有名になりたいなら手を借りろ。その手のことでは一番だぞ。でももう彼女は欠番ってね。お前のそのジョークは何が目的だ。本当にひどいな。どうした？いつもより不安そうだぜ。柄にもなく、どうすればいいか迷っている。それよりもお前が迷っていないのが問題だ。少し恐ろしく感じる。難しく考えすぎ。型にはまらない方がいいよ。様々な角度からアプローチしてみたつもりだが。俺は型にはまんないから。むしろ型を破ってさ、なんか丸みたいのになってるんだよ。丸みたいなもの？丸というか、なんつうか、もっと曖昧な感じ。もういい。これ以上続けても不安が増すだけだ。準備ができたら私たちに話してくれ。Oke, track 8 bener, ternyata cuma fokus di ngelawan Mimosa doang. Makanya gak terlalu lama untuk di track kali ini. Tapi lagi-lagi ngelawan bosnya itu ngasih rasa yang berbeda dari bos-bos sebelumnya. Ini yang gue salut dari game ini ya, karena selalu memberikan hal baru di setiap stage-nya atau track-nya. Dan next-nya kayaknya kita bakalan ketemu sama si Roquefort, gak tahu di mana. Kita ketemu lagi di track selanjutnya. Thank you banget ya udah nonton. Bye-bye.